Kardom don marli atum, lasi pini le tho sitame neli ladak ho, Singhason constituency keparlo di labangso arong, Mon Teron di, Mon Teron arong lake establish 1951 labangso arong ke. Lasi ko-ansi develop ma develop le ma dak nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo. Lasi lahenlo jo, atovar lo dei, lahenlo ho. Labangso Mon Teron arong atovar iklo lake jo. Ali kaheno soli jo lahenlo, kadokave chehelat anta non jo ho. Gari ta kevanglo jo ho, labangso gari tame non ilitum thek un longpo. Lang non jo ho. Jo. Lapu-an jo, ali kaheno. Jo. Theklonglo ke di. Lahenlo lasi BJP asorkar development abangke labangso constituency di, Singhason constituency sitame lang iktha jo. Ke 1951 aningkan pen jongsi labangso arong establish pulo tangte matha non labangso arong di. Si la-an aningkan pen di jo langdam iktha. Si pini arni an sitame lahenlo, alanglitum la Mon Teron arong asor an ke labangso atovar lo, keso ke-un-e pen danglok, school, college, hithi, kulat kedam anta lalo chehelat. Lasi ahok pini arni an sitame nanglitum lake thek pon long dak khangjang lo, si development ko-ansi kedo ma, ko-ansi kave ma lake nanglitum thek pon longlo. Si lalo don marlitum, nanglitum aphan nangpaklang pon kaike mat sitame hedi, labangso along ko-ansi development kedo kave ma ke labangke nanglitum aphan nangpaklang iklo, lake pachobai kalilo. Si lasi Singhason constituency lo lake ladak lo. Ali sitame kevak saidelo, langbung langplet saidelo jo. School, college, kedo kedam, pirthe keso ke-un-e ta la loklo chehelat. Lasi ilitum along chetherak meme khangjang ajat le punon di, alanglitum chipulo labangso council team Karbi Anglong atum hedi development piklo pu, labangso development ke pini ilitum thekdam longle jo. Lahenlo. Dangpli kechohelat ante chetoroklo, bike anta chetoroklo. Lang non lake inglong achohelat atovar kalilo don marli atum dei lake. Jo. Lasi nanglitum aphan nangpaklang pon daklo, ko-ansi develop ma di, labangke nanglitum aphan nangpaklang pon daklo. Lang non lake Singhason constituency keparlo arong lo lake Mon Teron arong di. Nanglitum lang pon tha ante jo ko-ansi develop ma, ko-ansi develop be ma. Keso ke-un-e pen danglok ajo phirlo alanglitum hedi, so-arlo atum akeso pen danglok, ilitum kadokave keso ajat do-an labangso tongsekot pen kachelangdamji, keso kacheponji atovar anta la saidelo don marlitum jo. Di, theklonglo ke jo. Lake pachobai pu kalilo dei ho. Lasi laso dak alanglitum, ko-anlo, kilometer 2 ne ajak ne anvetlo. La-an anta sorkar pen ali ta pi un-edetlo bon. Team Karbi Anglong mate council abitung pen sitame. Jo. Damsi un-elo. Lake jo. Pai ave lake 108 medical gari kelut un-e don marli atum lake pachobai kali dei ho. Pen nani inglong kedam atovar ta ho pine lapuson kali lake. Rat kachehelat lake rong hedi. Rong kachehelat atovar lo lake. Lang pon non jo lasi Mon Teron arong asor arat do-an sitame hedi. Labangso atovar si chehelat iklo dei lake jo. Si lamso lamsa ali kaheno kali don marli atum. Henopik khangjang anjo. Lake tovar ta chepek ta dordelo lake jo. Jo. Neli ta neli keng pen lok si kevanglo. Bike anta pon un-elo, adang ta charting telo lake. Lapuson jo. Jo, lahenlo don marli atum si nanglitum aphan nangpaklang ponlo dei. Kesung thektik alanglitum hedi, lapen ladak langroi sitame alanglitum aphan pangkaipet labangso Mon Teron arong hedi. Alanglitum aphan lahenlo langroi sitame alanglitum aphan pangkaipet ladak do. Si labangso alangroi thepik khangjang alanglitum hedi chehelat un-e. Si sorkar pen kipitang ladak isi do, jo culvert di. Non nanglitum langpon-ik tha jo. Lake kirun-iklo ke di jo. Ingkok vang khangjanglo, nanglitum lake ali angbong ma lo dei. Lake ali angbong ma lo, anke jo laso dak ko-an ma la anchotlo, anke jo lapu nat ta jo. Chek hedi, chek apum pini ne si lapu nat hedi, longle kepangrai ri aphansi kam keklemlo. Anke jo ladak pen antu ke ingrai vanglo, culvert anta nanglitum theklong-etlo. Jo ho lake kirunlo ke jo, lake kirun-iklo, lapen laso dak pen laso dak anvetlo ho. Asapso vetlo, la non ni pho throk jongsi arve nangkejanglo pulo tangte lake ako run lapji, ladak chehelat masi un-e kaibong, pine thengpi aplak pini ne lapuson jo, alanglitum kacheden nangji. Pen lake ahok alanglitum aphan nangpaklang jo, longle anta avepinlo, adim asi lapulo jo. Anke non neli nangpaklangpo jo, culvert kachilitlo ke di, theklonglo bo. Ladak ke kachilitlo ke, ho laso culvert pen laso culvert hedi, lapen lake kachilit-iklo. Non neli nanglitum aphan nangpaklangpo, lake kangrailo, phere meme anlo jo. Si neli nanglitum aphan ahokpet nangpaklangji jo. Avepin khangjanglo. Ladak chehelat masi un-elo lake. Dangphli agari chehelat unji, amotor chehelat unji ke aphi alamlo. Jo. Don marli atum jo. Jo. Lake nanglitum aphan ahoksi neli nangpaklanglo dei jo. Lake jo. Chek apum si hedi. Dak si karchaklo jo dak. Avepinlo jo, laso dak ko-an ho, phut 2 phut 3 vetlo laso dak ho, laso dak hedi ho. La-an vetlo. Jo, nanglitum aphan si ahokpet nangpaklanglo don marli atum jo dei, avepinlo lake culvert alongsi neli ta karjaplo. Jo. Avepin anlo. Ladak ako nangpaklang thulepo jo dei jo. Theklonglo ke di jo, kachebenglo jo, phere meme jo, kedon ta. Jo. Don marli atum jo. Lake jo. Kirunlo. Avelo lake. Jo, anke lapu nat ta sonak thaklo jo. Jo. Kekreklo lake. Non pini penap amalo lake. Jo, don marli atum di, theklonglo ke di jo. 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 Lalo don marli atum dei, anke ladak abang sitame asap vetlo jo. Lapu nat ke ingrai-etlo, pon un-elo, la ali abotlo ke di, la gari chehelat abotlo, anke jo ho lake jo, ingkok vang. Lake jo. Jo, theklonglo ke di jo. Jo. Neli nangpaklang-ikpo jo. Jo. Lake ali angbong chitim amalo don marli atum dei lake. Long apreklo pu-an le jo. Ingkok vang pu-an ta jo phere me jo lake. Jo. Kangram so lelo dak ingkok vang khangjanglo lake. Lahelo don marli atum jo nangpaklang pon hedi. Si pacho bai kalilo lake BJP atum development kaiketa alangtum chipulo. Lasi laso development abang ke ilitum thekdam longle pu adim abang ke lahenlo. Lasi don marli atum ajat le punon Singhason along kedo di, Singhason constituency along kedo labangso Mon Teron arong di. Labangso Mon Teron arong ta alanglitum penang an akasiksak do. Si lahenlo neli ahin pen pini klardak kepaklang pon abang ke lahenlo ho. Dei. Jo, lang pon iknon. Puthot ako nanglitum aphan ri nangpaklang pon thulo lahenlo ho. Jo. Avepinlo don marli atum dei lake. Phere memelo ajo phirlo kevang ta. Lalo jo.